Donc, azul, azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Anda ma tellam, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin. Les agents SNCF sont là pour vous accompagner. Aql-aɣ toujours ar warraw n Ɛisa. Ar warraw n Ɛisa. D ijeǧǧigen. D ijeǧǧigen n tefsut. D ijeǧǧigen di ccetwa, d ijeǧǧigen deg unebdu. D ijeǧǧigen di lexrif. Arraw n Ɛisa, toujours ǧǧuǧgen. Toujours zeddigit, toujours melḥen, toujours cebḥen, toujours ttqadaren. Mačči d wid ara yekkaten, neɣ ara yesseɣlayen, neɣ ara iḥeqren, neɣ ara k-ikerhen. D lɛibad i iḥemmlen aḥemmel. D lɛibad i yesɛan tayri deg wulawen-nsen ar mkul yiwen. Donc, atan d wigi. Anda akka ruḥen akk wigi, TGV. Donc, TGV, atan akkinna, ad t-ttṛaǧun. Bɣiɣ ad d-aɣeɣ atiki. Atan a yemma, llant tmacinin. Atan TGV, twalam aqamum-is amek iga. Les lignes à grande vitesse. Le train à grande vitesse. Wagi tura ad k-ilḥu sya gar Marseille. 900 kilomètres ad k-ixdem i 8 swayeɛ. D acu yetteɛǧaben akk, c'est l'organisation. Kulci marqué. Voilà, kulci marqué. Anda ara truḥeḍ. Xedmen akk ttawil anda ara teqqimeḍ. Mačči am la gare-nni n Buxerruba. Ad telḥuḍ ad tettergigiḍ, ma k-id-wten s lmus. Ad teṭṭfeḍ apurṭabl-ik, am ak-takren, ɛla kulli ḥal, dagi ttakren. Parce que ttilin iqenfuden am wigi. Nettruḥun di takerḍa. Ttilin akk iqenfuden am wigi. Iwi, acu ara xedmeḍ? Ugad iḥemmlen tayri, ugad iḥemmlen iman-nsen, jamais ẓriɣ akk di ddunit-iw ẓriɣ lɛibad am wigi. Wellah jamais ẓriɣ. D izedganen, d imelḥanen, d icebḥanen. Yiwen leqder, d ayen ur tettamneḍ ara. Yecbeḥ, yemleḥ, zeddig. Am ass-a, tamurt taqbaylit ad tuɣal akkagi. Nekk ad d-iniɣ kan, wekkleɣ-asen Ṛebbi. Ugad ikkaten di le MAK, ugad ikkaten di tmurt taqbaylit, ugad ikkaten di Ferḥat. Wekkleɣ-awen Ṛebbi, xaṭer kunwi d lɛibad ur tesɛim ara azal, ur tesɛim ara nnif, ur tesɛim ara lḥerma, ur tebɣim ara ad terfed iman-is tmurt taqbaylit. D lekdeb. Win ikkaten ɣef yemma-s d baba-s, win ikkaten di gma-s, jamais, jamais ad d-tban tafat fell-as. Jamais ad d-tban tafat fell-as. Imi diri-ten, acuɣer ad d-regglen ar da? Ma diri-ten warraw n Ɛisa, ad d-regglen ar da, ay iṭeḥḥanen-nni. Ha? Ayen ur ttruḥum ara l'Arabie Saoudite? Ayen ur ttruḥum ara la Syrie? Ayen ur ttruḥum ara Ṭaliban? Ha tura Kabul nwan. Ha? Pakistan dayen nwan. Ruḥet ar Kabul ad tvizitim, ad tḥewsem. Ay arraw n lḥaram. Ha? Ttruḥum ara ar dinna. Ruḥet ar Pakistan tura, ha? Ruḥet kan ken-nwala les Algériens musulmans. Ha? A wid yettarran iman-nsen d inselmen. Ruḥet ad tvizitim tura din. Ruḥet ad tḥewsem ar s ičumar, s iqendyaren-nwen. Neɣ tugadem? Dagi i yecbeḥ ad tettazzalem ar dagi. Ha? Ad iruḥ ar dagi, ad yettlusu taqendurt tačamart. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Qqim kan din i tmurt-ik telseḍ-tt. Bac ad d-taweḍ ar dagi, ad teččeḍ, ad d-riskiḍ akk lḥayat-ik. Ad tzenzeḍ yemma-k, baba-k, bac ad d-tawiḍ abiyi, ad d-riskiḍ lebḥer. Mi d-tewwḍeḍ ar dagi, ad tettuɣaleḍ ar tqendurt-nni-inek. Qqim kan dinna. Ma d argaz i telliḍ, ma tḥemmleḍ dɣa tineslemt-ik, ruḥ ar inselmen. Ttruḥ ara ar ikafaren, lkufar. Eh oui. Acḥal temleḥ tezdeg. Acḥal yemleḥ wemlaḥ. Acḥal tecbeḥ ucbaḥ, acḥal yecbeḥ. Ixdem-awen nnbi ucbiḥ akkagi, ha. D acu wen-d-ifka nnbi ucbiḥ-nni-nwen? Remarque, iɛedda-d Tala n Ẓawec, iɛedda-d Cɛufa, iɛedda-d Lǧemɛa n Sariǧ, iɛedda-d Saḥel, iɛedda-d Meqleɛ. Anda d-mɣint akk texlulin, iɛedda-d nnbi. Fin ɛeddin Ṛebbi-nwen. Yerna d axlul n nnbi ay nser dinna. Lɛal, ma selleɣ akk i tigi. Lɛal lukan ur d-ffiɣeɣ ara axir ad ẓreɣ. Ad qqimeɣ kan din am kunwi, ad qqnent wallen-iw. Ad ttergameɣ lkuffar, ad ttergameɣ l'Israël u xlaṣ. Aɛrab ara yettali ɣef uɛrur-iw, yettɛebbi deg-i, ay yettekkes tameslayt-iw, ay yettekkes akal-iw, ay yettekkes-iyi kullec. Nekk ad regmeɣ l'Israël, ad regmeɣ lkuffar, ad regmeɣ Iṛumyen. Ay, acḥal yelha, ha? Win ur neẓri ara, yecbeḥ fell-as. Ad yili Ṛebbi n win yeẓran d aya. Win ur neẓri ara, ad s-nini. Eh oui. Di leɛnaya-nwen, init-d ay atmaten ma tɛeqlem. Ma tɛeqlem akihna d acu-tent tigi. Hatta, muqlet tagi. Iqejjiren-is ɛeryan, aɛrur-is ɛeryan. Muqlet lbac-agi. Ha, ruḥet acu ara tawim tura. Iḥreq ddin n Ṛebbi, nek a Ṛebbi. Ya ddin n Muḥemmed. Hada ad ixeddem lislam. Ha-t-an lislam tura. Ha-ten ad warraw n Ɛisa, ha-ten lislam sakit, c'est des Africains. Iḍerreg-iten lislam, yexdem-asen tayennat. Muqel akka s-tyerra. La ya ddin n Muḥemmed. Incroyable, mais vrai. D aya kan i nesɛa tid-nni. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que kra n les jeunes akk sefḍen-d allen-nsen. Meqqar lxiq tmes, lxiq tmurt, lxiq la pression, lxiq l'armée, lxiq iǧadarmiyen, lxiq ipulisen. Meqqar ad ken-awiɣ ad twalim akk kra n teḥdayin timelḥanin, ad tekksem lxiq, ad tekksem, ha? Ha, d tamɣart bla Rebbi ar 70 sna. S userwal, s userwal, ad tleḥḥu, ad as-tiniḍ 18 ans i leɛmer-is. Ata les jeunes n teḥdayin, ass-a n dimanche, un dimanche, c'est le week-end. Kul wa ass n lǧemɛa, leḥram fi ṭṭlam ad ffɣent tlawin. Ha? Ttruḥunt kan ar lǧameɛ, ar ccix, xas ad ffɣent. Mais bac akka ruḥent ad d-aɣent irgazen iqbayliyen. Ha? Ama i ssuq-nni, i ssuq n tbuqart neɣ i ssuq n tkeryas. Ayen ur tettruḥ ara ula nettat ad d-tnadi argaz ɣer lǧameɛ. Ḥaca ccix n lǧameɛ ad twali dinna weḥd-s. Ha? Mi netta ḥlal fell-as. Wayeḍ ḥaram fell-asen. Wass n lǧemɛa. Sacré. Din i myezwaǧen, ssebt d lḥedd. Lexmis mi yuɣal lǧemɛa, yak i Lezzayer i myezwaǧen. Ssebt d lḥedd ur neẓra ma d tidet i sen-d-ssukksen. Acu s-d-tekkseḍ i le dimanche? Ayɣer? D'un côté qqaren-d ussan n Rebbi akk. D'un autre côté, awah, awah. Ad ɣ-sehblen wigi, ad ɣ-sdrewcen. Bla Rebbi a wen-d-iniɣ, a mazal tabaɛemt, ma tuɣal ad d-tban tafat fell-awen. Wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, ar deg wasmi i ṭṭaxreɣ i Iɛerbuben ara iḥemmel-iyi Rebbi. Yettɛuzzi-yi d axeṣṣar. Voilà, a wen-d-iniɣ akk tanemmirt-nwen. C'est pas une comparaison que je fais, mais ilaq ad nɛaned wid i ɣ-yifen, ad neddu d wid i ɣ-yifen, ad neḥfeḍ ar wid i ɣ-yifen. Wamma deg wid-nni, ur ilaq ara ad nqerreb akk ar ɣur-sen, nif-iten. Leǧnas am Iɛerbuben, ula wumi-ten akk, ulac d acu ssnen. Ad ssnen lmut. Kul xaṭi, d tudert i nḥemmel d'abord. Nlul-d bac ad nɛic. Ur nlul ara bac ad nemmet. Voilà, aytmaten, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli, ad ken-ǧǧeɣ kan ar tufat.